For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 16 di januari, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Enseñansa a reuni cu cabesantenan di scolnan cu ta cay bou Dienst Publieke Scholen pa trata diferente punto di agenda pa aña 2024. Ademas, pa motibo di aumento den cantidad di pashent interna den dianan cu a pasa na hospital, DVG ta haci un suplica na comunidad pa yuda alivia e situacion. Tambe, Fundacion Famia Planea ta lansa e di cinco edicion di e campaña Ami ta Dicidi 2024, cu enfoke riba concientisacion cu tin di haber cu salud sexual y reproduccion entre nos hobennan. Y den internacional, Merca ta manda un advertencia pa ciudadanonan Mericano tene cuidao na momento cu usa dating apps di Colombia, pa motibo di asesinatonan mas recien cu a pasa n'e pais relaciona cu e aplicacionnan aki. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Durante conferencia di prensa di gobierno, Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes, a comenta cu recientemente el a reuni cu e grupo di cabesante di scolnan cu ta cay bou Dienst Publieke Scholen. Caminda e cabesantenan por a trece nan preocupacionnan dilanti entre e compensatiedagen, scarsedad di personal y mucho mas. Minister Endy Croes a comenta cu tin un comision estableci cu lo trata cada un di e puntonan di atencion cu nan a trece dilanti y na februari lo duna e conseho final. Minister Endy Croes ta elabora mas. Cu e siman aki mi tabata tin cu e cabesantenan di DPS scholen. Normalmente nan mes tin nan reunionnan structural. Mi a wordo invita desde december caba pa e prome reunion den januari pa ta presente. Mi a invita nan bin bureau, bin cerca nos kinan den e sala di ministerraad anterior, esun bieu, cu ta un sala bunita cu te awe ta wordo usa. Nos a ricibi tur eyden, deseando nan tambe bon aña. Claro nan a bin cu nan puntonan di agenda y mas cu claro nos a scucha nan cu hopi atencion. Tabatin cabesantenan di kleuter, di cluster vier, di SPO, mavo, havo, bases, pues di hopi amplio. Y algun preocupacionnan cu nan a trece dilanti, por ehempel, interpretacion di BVVD, compensatiedagen, un problematica cu jubileum, scarsedad di personal, maestro di guia, etc. Etc. Nos tin un comision estableci, con basta luna caba. E comision aki tin directie onderwijs, tin inspectie onderwijs, tin representante di tur schoolbesturen, staffunctionarisnan, y hunto e ta yama e comision di richtlijnen. Como kiera cada schoolbestuur ta interpreta esaki na un diferente manera, a dicidi di pone comision ki hunto, laga nan traha y tur bay di acuerdo riba cada di e puntonan aki di atencion cu nan a trece, ta puntonan cu ta wordo traha riba dje awor aki. Y na februari, esey ta e palabracion cu tin cu e comision y m'a duna esaki di conoce na e cabesantenan, na februari, dus otro luna, e conseho final lo bin unda tur di e schoolbestuur, Mas ku klaro ta riba un liña kon e maneho i interpretashon di tur e inkietutnan aki ta bai i ora nos firma esaki per ougùstùs 2024 ta bai ta bálido unda na tur schoolbestuur e ta wòrdu apliká den mesun direkshon. E problema na dip tin hopi aña andando, segun parlamentario Alvin Molina i hopi biaha a toka e tema aki den Parlamento di Aruba pa asina drecha specialmente pa loke ta trata servicio na comunidad. Parlamentario Molina ta expresa kico ta e puntonan cu e lo trata den Parlamento pa loke ta dip. Dip a hopi aña caba ta den un estado teribel ora ta toca e servicio cu ta duna na pueblo di Aruba. Na varios ocasion a pidi pa atencion p'esey desde cu mi ta den Parlamento 2 aña. Hopi caso ta andando e ultimo añanan, dus mi por magina cu esey ta trece un cierto nivel di incertidumbre esey cu e trahadornan, cu esey ta afecta e trabou cu nan ta haci. Tin casonan penal, tin hopi investigacionnan disciplinario tambe andando. Trahadornan a wordo manda cas hustamente, inhustamente, atrobe mi ta imagina e incertidumbre, locual no ta por ta asina, locual ta hopi sigur, sigur inhusto. ta cu pueblo di Aruba ta sufri e consecuencianan, cu e servicio ta keda malo, ta keda sconde, den mi opinion, tras di e casonan aki. Hendenan cu kier traha nan hogar pa nan famia ta keda warda añanan, comerciantenan cu kier inverti den economia di Aruba no ta haya ni un contesta. Esey ta stroba economia, ta stroba pa hendenan por crea cuponan di trabou, pa famianan por tin pan riba mesa. Ma bisa na varios ocasion, berdad, caba cu e situacion di DEP, entre otro, sigur tin e economia di Aruba tranca. Den ultimo 2 aña nan varios reunion a tuma luga, varios peticion mi a haci, m'a skirbi carta, m'a haci pregunta, entrega mocion, m'a reuni na varios ocasion cu e minister di infrastructura, cu e mando di DEP. Mi no a mira ningun mehoracion, locual mi ta bisa atrobe ta scondemento tras di e casonan. Anto dado momento ya mi mester a pidi pa e minister interveni. El a bisa, berdad, cu anto mi ta comprende di un banda tambe cu el a depolitisa e departamento, cu el a duna un mandato na e director pa tuma decision riba e peticion individual, pero ora ta toca e funcionamento di departamento in su geheel, e minister ta keda politicamente responsabel, dus p'esey m'a pidi pa interveni. Mi tin cu bisa, el a tuma varios accion, te na ultimo el a hasta tuma decision pa cambia e director, e pone un director suplente na e momento aki. Anto, e ta trece speransa, ora un new blood bin, osea, bo ta scucha ideanan nobo, pero di otro banda, e proceso ta cuminsa di nobo tambe pa mi como parlamentario. E reunion ta tuma luga, preguntanan ta wordo haci atrobe y nos ta mira unda nos ta para awe, ta 2024, comienso manera bo ta bisa, contestanan ta sali aki aya, pero esey no ta locual nos ta boga pe, esey no ta locual nos kier, esey no ta locual pueblo ta pidi pe. E nivel di servicio dado momento mester ta optimal pa hendenan por at least haya un contesta riba nan peticion. Den un entrevista cu mediador di gobierno, Anselmo Pontilius a elabora e situacion cu un compania di construccion no a paga su trahador na dia 27 di december di 2023 y dia 10 di januari a logra di haya nan salario. Segun mediador, recientemente a reuni cu e compania y tambe sindicato pa evita esaki sucede den futuro. Mediador di gobierno, Anselmo Pontilius, a elabora mas riba e situacion aki y como tambe riba derecho di trahador si acaso pasa den un situacion similar. Pues esaki ta un problema cu di un tempo cu nos ta biba no mester sucede. Di con? Si ami cu un compania, dia prome di luna mi mester sa kico ta mi gasto operacional cu mi tin cada luna. Salario lo no cambia mas pa motibo di overtime solo por cambia. Mas mi sa si ta 30, 40, 50 mil florin mi tin cu paga salario, mi tin cu percura cu e suma ta disponibel. Mayoria di empresanan tin un acuerdo cu banco, loke nan ta yama un liña di credito, mientras cu e companianan tin cliente, nan tin placa cu ta bini, pues nan tin contrato di trabou y esey ta e caso tambe di e compania aki. Pues e discusion ta si berdaderamente e compania a cay atras, no haya suficiente fondo for di empresanan cu ta paga, si of no, pero e trahador no por paga e prijs ey. Esey ta un, pues den otro palabra, si mi a palabra cu bo, mi ta paga tur dia 27 y mi no paga, mi ta viola ley. Mi ta viola un, of mi ta viola un acuerdo. Mas ainda, e ley ta bisa si cu si bo paga mi laat, despues di 8 dia of 9 dia mas laat, ami como trahador por cobra bo, den termino di ley, loke nan ta yama vertragingsrente, pues un interes pa motibo bo paga mi laat. Por un suma mas abou mes ta stipula pa den ley y tenta un proceso legal. Hoy dia ta costa mas abogado y tempo pa cobra esey. Pues loke mester haci ta percura y un biaha mas pa ningun compania no bay den direccion. Y ta recomendabel, logico, un compania cu ta serio, si esaki caba, cu dia prome of dia 5 di luna, mei di luna, permiti cu paga fin di luna, mi no ta bay alcansa, yama sindicato paden, yama trahadornan paden, pa mira, con leu y unda bo ta bay yega, di con, pues e trahador tin compromiso financiero. Y den caso manera esaki trahadornan a actua basta pasivo, bo por haya otro situacion tambe, hopi extremo, den cual hende tin su compromiso financiero y no por cumpli. Awe tardi nos lo sinta na mesa bek ku e kompania. Sindikato a pone un nuebe punto riba mesa den kual e kompania a garantisa ku nan lo kontestá i e kompania a bisa den todo kaso den e restrukturashon, mehorashon nan lo prevení ku esaki a paga. Djaweps ku nos a den reunion loke nos a pidi e kompania ta por lo menos garantisá e trahadornan ku loke a tuma lugar aki lo no ripití i si akaso e kompania hañ'e den un problema ku likides, manera kualke kompania por haña nan ku falta di likides, atendé ku esaki tempran. Pasobra si nan a yama e sindikato pa den ku su dirigentenan, mi tin sigur ku nan lo no a haña nan den e konfrontashon aki. Den entrevista ku parlamentario independiente Ryçond Santos do Nascimento ta toka e tema di situashon di Aruba su administrashon finansiero den e ultimo añanan. Pa motibo ku Aruba desde hopi aña kaba no por a kumpli i logra un surplus finansiero, Hulanda mester a apliká un sistema di supervishon pa Aruba. Señor Do Nascimento ta elaborá un poko mas ariba e tópiko aki. Ora ku nos a wak historia di Aruba, nos ta wak ku nos no tabata tin un bon administrashon finansiero desde 1986. Once in a blue moon nos tabata tin un surplus, pero letterlijk once in a blue moon. Awor, na 2015, esaki tabata motibo pa Hulanda intervení, intervení pisá. P'esei nos tin supervishon finansiero. Na 2020, Hulanda a eksigí landspakket, ku ta bai un stap mas leu pa forsa reforma den e pais aki. Pakiko? Pasobra nos maneho nunka no ta un maneho di largo plaso. Semper ta un maneho pa kon ta bai skor pa e siguiente elekshon. Anto asina bo ta manda bo pais den bankarota. Pakiko? Si bo ta wak por ehèmpel e skolnan ku ta bai atras, pakiko? No solamente e parti di pafó, pero espesialmente e kuríkulo a bai atras. Pasobra bo no ta skor polítikamente ku e kuríkulo, bo no ta skor polítikamente ku enseñansa mes, bo ta skor ku e vèrf sí. Meskos ku bo ta wak karetera bo ta skor politikamente kuné, pero e maneho di desperdisio, manera RWZI, manera dump, bo no ta skor kuné. Ke men e ora bo pais no ta bai den e direkshon ku e mester ta i bo ta krea debe pa bo finansiá proyektonan ku ta kabai di kampaña. P'esei Hulanda a intervení, anto awor nos ta wak supervishon finansiero ta bai man den man ku un maneho unda ku E Tijdelijke Werkorganisatie ta sinta ku gobièrnu di Aruba riba tópiko na manera reorganisashon di e aparato gubernamental. Pakiko? Pasobra nos a yena e aparato gubernamental ku yen kampañadó, ku yen di hende ku no tin e kapasidat pa hasi sierto funshonnan, anto esunnan ku nos mester mes, e profeshonalnan mes ta muchu tiki. Anto esei ta hasi e karga, e peso riba e profeshonalnan demasiado halto, e profeshonalnan ta haya muchu tiki plaka, e kampañadó den e aparato ta haya demasiado plaka. Esei ta e realidat ku nos a krea, anto ken ta finansiá e kampaña kontinuo aki? Abo i ami, ora ku nos ta paga nos BBO, ora ku nos ta paga loonbelasting, ora ku nos ta paga tur e impuestonan ku tin den e pais Aruba. I den un konferensia di prensa di Sindikato Uní, presidente di Sindikato SADA, Edward Maduro a elaborá riba e situashon di indeksering i tambe prestatiemanagement ku ta un otro tópiko ku tin miembronan di e sindikato preokupá. Segun señor Maduro, otro siman lo sinta ku gobièrnu pa asina sigui deliberá riba e dos tópikonan aki. Pa lokual ta trata e tema di indexering, nos tin ku bisa ku na òktober aña pasá, pa ta eksakto 2 di òktober, nos a manda un petishon pa Minister President pa un reunion ku karakter di urgensia, unda ku nos kier a trata e tópikonan aki, indexering, bashí premie gelijk bedrag. Pero lamentablemente fin di òktober nos ta haya un kontesto di Minister President unda ku e ta papia di un komishon, kual nos a bisa ku rotundamente nos no ta papia di komishon ainda. Lamentablemente nos no a haña reunion e tempo enanan cu Minister President. Djinanan nos ta bolbe manda un rappel na december y nos tin cu bisa cu siman pasa finalmente nos a haya un indicacion y nos a haya un invitacion pa un reunion otro siman unda cu lo bay trata e temanan aki. Nos kier a informa e miembronan, ambtenaren y gelijkgesteldenan cu Kontrario na kreensia di algun ku sindikatonan no ta bezig riba e tópiko aki, nos tin ku rekordá nan ku nos ta traha konforme e uitvoering di e bilateraal akkoord, pasobra den e bilateraal akkoord di 2014 a palabrá gobièrnu ku sindikatonan a firma un akuerdo unda lo bai kuminsá ku e tópiko di indexering. na un di januari 2019. Gobierno e tempo ey mester a zorg pa un comision traha riba un indexeringmechanisme unda cu lo bay evita tur discusion of tur ya problema en cuanto e topico indexering pa futuro cu lo mester bin un manera automatico cu si acaso tin inflacion den e aña anterior esaki lo wordo compensa pa e perdida di forsa di compra y si gobierno tin otro prioridad cu no ta su trahadornan anto mi ta kere esey ta bisa hopi Kiko gobierno ta con e ta balora su trahadornan? Dus ke men gobierno den tur e prioridadnan cu gobierno ta stel vast e trahadornan tambe mester ta un prioridad pasobra si e trahadornan no no fungi no prester anto ora mañan ora bo no tin entrada of bo ta bo ta loop un tekort manera di bisa ke men dus trahadornan mester ta un prioridad di trahador ke men di di gobierno ke men dus gobierno inderdaad tin hopi prioridad pero e trahadornan sigur sigur mester ta un di nan. Y ora nos bolbe, DVG ta pidi comunidad pa tene cuenta cu situacion di camber na hospital. Tambe campaña Ami ta Dicidi ta enfoca riba salud sexual y reproduccion entre nos hobennan. Nos ta bek aki rato. Ey increíbel, den mi mesun cas nan ta bin horta mi corona. Bruh. Let 'em come. Siri, get me some booby traps. Wait a minute! A few moments later. Let 'em come. Bisa nan pi. Micro. Micro. All right, I got you. Yep. What the? Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man laira, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Setar, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Den un entrevista cu Damara Rasmijn di Central Bureau of Statistics a indica riba con e aña 2023 a bay pa cu e departamento y tambe ta elabora riba e continuacion di encuesta cu lo tuma luga den e luna cu ta sigui. El a bay bon. Tambe nos a bisa e cooperacion di hogar tambe a bay bon, pero e ta depende hopi di afspraak cu un teller tin cu e hogar. Dus esey tambe tin biaha un teller tin cu zorg bon pa tin un comunicacion bon eigenlijk cu un hogar. E parti di e yenamento di buki di gasto tambe por bisa a bay bon. Tin hende ta bay un extra mile, anto tin hende mester tin mas yudansa den e parti di yenamento, anto vooral e parti di Kòrda pa pidi resibo. Dus esei ta esun ku e feedback ku nos a haya di tellersnan tambe, esei ta e parti ku nan ta yuda e hogar hopi pasobra bo sa e no tur resibo ta skibi spesifik kiko e produktonan ta. Dus p'esei tambe e parti di komunikashon ku e hogarnan. Tambe nos por bisa nos a saka e ganadónan tambe. Des manera nos a indiká nos a logra haya tòg un insentiva pa Yuda e hogarnan koperá tambe ku nos. Di esunnan di luna di desèmber nos a saka nan kaba. E hogarnan a bin buska nan tambe nèt toevallig promé ku e temporada di fin di aña. Di kual ki nan por bisa nan a keda hopi kontentu ku e parti aki. So tòg ta algo ku nan a risibí pa e tur nan koperashon tambe i pa e parti di desèmber nos ta bai saka mañan tambe. Manera mi a bisa e esaki ta normalmente e entrada ta un di e preguntanan ku nos sa ku ta manera un tiki mas difísil pa hende koperá òf nan no ke duna esaki. Enton normalmente den un enkuesta nos tin opshon di duna nan pa yena entrada den brackets, pero pa enkuesta aki ta kardinal pa duna entrada. Pasobra eigenlijk bo no por bai kalkulá un hogar por ehèmpel su gastunan si bo no sa eigenlijk di bèrdat kiko nan entrada ta. Dus p'esei un di e preguntanan kardinal ta esei, si un hogar no ta duna entrada nan no por koperá ku e ku e enkuesta pasobra bo no por tin un bista amplio eigenlijk di nan entrada i i di nan gastunan. I por bisa vooral pa e parti di adulto mayor, adulto mayor nos mes ta haya hopi pregunta, dus mi ta haya ultimo añanan aki ta tin hopi mas pregunta tocante e no solamente nan entrada, pero den e caso aki nan gasto tambe, no dus con un pensionado unda su placa ta bay eigenlijk en comparacion cu nan entrada y nan gastonan, dus esey ta preguntanan cu nos ta haya hopi y esey eigenlijk tambe nos ke duna una bes ku nos finalisa esaki no ta solamente pensionadonan por ta muchanan mayornan dus esey eigenlijk nan tambe ta parti di nos komunidat nan ta forma parti di nos hogarnan y p'esey tambe nos no ta exclui nan dus eigenlijk ta tur hende e ta por wòrdu konta den e enkuesta aki. Nos ta kuminsá bèk, nos ta tuma un fakansi chikintu pa fin di aña. Nos ta kuminsá periodo nobo 22 di yanüari i des manera ku ta idea kada luna eigenlijk dos siman nos tin enkuesta. Si, en bèrdat nos ta buskando mas enkuestador pasobra nos ta tin basta enkuestador ku ta traha trahando kaba tambe, dus nan ta hasi esaki part time. Dus ora pa nos por logra nos meta mas lihé sigurá ku nos ta logra nos meta tur luna tambe nos ta Eigenlijk buscando mas encuestador, sea ta part time of full time tambe. Nan por yama kinan mes na CBS na 524 74 17. Nan por puntra pa Jareline Kelly, e ta esun cu ta encarga pa e parti aki, y tambe por mand'e un email na jkelly@cbs.aw. Anto e lo manda e formulario di inscripcion. Resientemente Dòkter Horacio Oduber Hospital a informá ku pa motibu di un oumento den kantidat di pashènt interná pa diferente motibunan manera aksident, uso di alkohòl, maltrato i problemanan respiratorio, Departamento di Salud Públiko a tuma nota di esaki i ta kompartí konsehonan pa asina kuida un poko mihor e salud den e dianan ku ta sigui, pa evitá ku mester keda interná den hospital pa un situashon ku por wòrdu prevení. E konsehonan ku nos komo Departamento Salud Públiko a duna ta un hopi importante den temporada aki di karnaval ku ta limitá e uso di alkohòl. E uso di alkohòl ta redusí bo sistema inmunológiko i e ta hasi bo mas vulnerabel pa haya ora e pa bira malu mas lihé. Tambe no manehá vehíkulo di motor bou di influensia di alkohòl. Den esaki bo por haya un aksidente i bo tin ku wòrdu interná, tresiendo e ora e situashon di hospital atrobe na un situashon prekario. Evitá kontakto ku hendenan ku tin síntoma di grip, esaki pa evitá ku bo mes ta bira malu òf si bo ta malu evitá di bai den den públiko pa evitá di kontagiá otro persona, sea ku influensa òf sea ku covid, pasobra tur dos ta eksistí, tur dos t'ei, tur dos ta sirkulando den nos komunidat. Apliká tur medida di higiena. Durante e periodo di covid nos a siña e komunidat kon pa mantené nan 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 higiena, dus laba man frekuentemente, si bo ta tosa usa bo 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 elleboog, dus no tosa den bo man. Muchanan ku ta bou di sinku aña, adultonan mayor i hende molestá, dus e grupo di risiko ta hopi importante pa nan vakuná. Na Departamento di Salud Públiko nos tin e vakuna di covid i nos tin e vakuna di influenza ku ta wòrdu duná tur aña. Des ora e grupo di risiko ta wòrdu konsehá pa nan tuma nan vakuna tur aña den novèmber, desèmber pa evitá covid òf influenza. I tambe kome saludabel, hasi aktividat físiko, hidratá bo mes ku sufisiente líkido, preferibel awa, no juice òf alkohòl. Dus evitá e suku, pero hopi hidratá bo mes ku hopi líkido, hopi awa. E manera mi a bisa kaba e vakuna ta keda nos nos konseho mayor na esnan ku ta den grupo di risiko, pero tambe esnan ku no ta ku ta deseá di hayele por paga pa esaki tambe. E Fundashon Famia Planiá a lansa e di sinku edishon di e kampaña Ami ta Disidí. Ghislaine Koeiman di Famia Planiá a komentá ku e biaha aki e ta un kampaña di konsientisashon pa empoderá hóben i adultonan pa tuma kontrol di nan salud seksual i reproduktividat. Ademas, e a lansa e video kantika pa e kampaña pa e temporada aki. Ghislaine Koeiman ta elaborá. Manera tur aña ta ser sperá, hasta por bisa un tiki demandá di Famia Planiá pa nos bin ku un kampaña durante e temporada aki. E ta un kampaña di konsientisashon ku ta pa e último añanan ta hiba e nòmber di Ami ta Disidí. E aña aki ta di sinku edishon di e kampaña aki. E biaha aki e ta Ami ta Disidí The Challenge. Maske ku e ta ser lansá durante e temporada aki di karnaval, e no ta terminá temporada di karnaval, pero nos ta ekstendé pa henter aña. I e ta akoplá tambe charlanan edukativo i sigur interaktivo pa tur e skolnan interesá. Ami ta disidí ta parti di un movimento mundial ku ta bou di e nòmber di I Decide Campaign, ku tin komo meta konsientisashon i empoderá e hóben i tambe adulto pa tuma kòntròl di nan salud seksual i sigur reproduktivo tambe. Asina nan ta bon informá pa tuma desishonnan importante. Nos ta bai den diferente workshopsnan na diferente skol, dus einan tambe nos ta bai ta presente. Durante karnaval nos ta bai ta den e paradanan, dus keda pendiente pa lokual ta ami ta disidí. E videoclip aki mi ta kere si bo habri Instagram, bo habri Facebook, bo habri TikTok, bo ta bai wak e. Ami ta disidí protehá pa bo por kosechá. Ami ta disidí festehá pero no lubidá. Ami ta disidí ku ta bo kurpa, ta bo mesun Ami ta disidí i bo futuro e ta den bo mesun man. We celebrating and we educating. Carnaval is a culture. This year we elevating. Loving myself, I decide. My future, my health, I decide. E ta di mi man. Ami ta disidí. I mas aki rato nos a prepara un recap di e miho momentonan di Calypso y Road March Infantil y Hubenil binti binti kuater. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, Facturanan y hopi mas. Asina bo por regla tur cos aun mas miho. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e unico seguro di entiero cu un portal online. Un experiencia moderno y facil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay Clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Djabièrnè último a tuma lugar e Festival di Calypso i Road March Infantil Hubenil binti binti i kuatro. Un grupo grandi di mucha i hóbennan a subi esenario pa asina aki presentá nan kansionnan di Calypso i Road March. Finalmente Aruba a konosé su Calypso King i Queen Infantil ku a keda den man di Javion Besseling ku su kansion Duna Nos Amor i Zaney Vesprey ku su kansion Colors. Ademas pa loke ta trata Calypso i Road March Hubenil, Esaki keda den man di dos queen, esta Ivienne Brown ku su calypso Give Thanks and Praise i Jetsenia Martinez ku su road march Arubian Sauce. Tin ku menshoná ku e ganadornan ta risibí lès di muziekschool di nan eskogensia pa un aña danki inisiativa di smak. Siguientemente un kompilashon di loke tabata e Festival di Calypso and Road March Infantil i Hubenil binti binti kuatro. We are children of God. We are Mi ta bo yu, no cambia tema. Mi ta bisa del, no tira mi na wela. Duna! Kiko ta pasando riba nos isla? My people, please let me know. Violencia, intolerancia, tur cos awe ta un show. 24 ora, mi ta mira, otro morto den trafico. Tene pasenshi djis warda un rato, laga otronan bay prome. Let us give thanks and praise right here on this stage. Let us give thanks and praise, be thankful in many ways. For God Almighty, our Creator, nos mayor. Music playing all around. No por fin nos cultura. Ay, qué sensación, hopi mas satisfacción. Get ready to bubble, next up the sauce. Get ready to bubble, turn up the sauce. Get ready to bubble, next up the sauce. Get ready to bubble, turn up the sauce. One hand in the pot and bubble, two hand in the pot and bubble. Trouble girl, trouble girl, hold on boys, hold on boys. One hand in the pot and bubble, two hand in the pot and bubble. Trouble girl, trouble girl, hold on boys, hold on boys. We shine, shining, make it a break, eh? Pariba ta gusta su saus, Pabauti su saus, Aruba su saus. Yeah, pariba ta gusta su saus, Pabauti su saus, Aruba su saus. A big pot fire, candela mi caya, namora di mi carnaval, paso nos gusta un bacanal. A big pot fire, candela mi caya, namora di mi carnaval, paso nos gusta un bacanal. The sauce is hot, the sauce is sweet, feel the rhythm, the melody, the sauce is all about we. 17 girls jamming in the boiling pot, music playing all around. Y aki rato den deporte di team di Taekwondo ta preparando duro pa e competencia di TK5. Y di internacional, Donald Trump ta keda e favorito na Iowa, pa asina gana nominacion republicano pa eleccion presidencial di Merca e aña aki. Tur esakinan y mas, na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Awe no ta trata aki di unicamente un stacion di television. Nos ta parti di comunidad. Wak nos y conecta cu nos riba social media y asina lo por ta parti di un conversacion cu lo haci un diferencia. Nos tin un compromiso pa trece noticia confiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Team di Aruba di Taekwondo ta preparando pa e TK Five cu lo tuma lugar na Surnam. Coach Clifford Rasmijn hunto cu e dokter di e team Miguel Genser ta splica con e preparacionnan ta andando pa e gran evento aki. Nos a cuminsa di despues di Pasco caba na dia 28 nos a cuminsa caba cu nos prome training. Nos training ta enfoca sis pa e TK 5 di Surinam cu e muchanan ta bayendo februari awo y nos a cuminsa jump start di biaha cu e muchanan pa ta den preparacion pasobra nos tin e e trofeo pa nuebe aña consecutivo y nos ke bay cu e di dies tambe. Awor nos ta bayendo cu e categoria infantil cu ta core entre nuebe pa diesdos aña y por ta mas den futuro su haci un di diesdos pa diescuatro y diescuatro pa diesshete tambe y adulto den futuro. E TK Five ta un team system, normalmente taekwondo bo ta un one on one fight, den e TK Five ta bo tin un tag team, e ta manda un tag team system pero cu cinco hende. Den bo prome rond bo ta bringa cu bo peso. Kada round bo tenta ku peso e ta un minüt, den di dos round e ta sinku minüt kompleto. Anto kada mucha por bringa ku ken ku ta. Pero pa nan sali pa mi pone un otro hende nan tin ku tira tres kòp. So nan tin ku tira tres kòp pa mi kambia nan. Anto asina e round ta keda akumulá punto akumulá punto esun ku mas punto ta gana. Den e TK sinku nos tin un historia masha largu mes ku nos ta hopi ku nos a gana hopi na Kòrsou, Surinam, nos ta bai último nos a gana Merka. Y e tradicion ta sigui cu nos ta prepara nan masha duro pa gana atrobe cu e siguiente campeonato di TK Five. Aña pasa nos a recorda full aña e fondo, e fondo a bay bon, e fondo a bay bon, nos a cumpra tur e equipmentnan pa e muchanan cu ta biaha, nos a logra cumpra tur nan ticket, hotel stay, cuminda. E aña aki pa otro siman nos ta cuminsa bek cu e meta cu nos ta bay recorda fondo pa e pasashi, hotel cu cuminda pa Suriname. Pues awe e entrenamiento tabata trata di combate un bes mas y condicion fisico y na final nos a duna e muchanan un ice bath pa prome biaha y tambe massage. Prome biaha cu nan hacié e comentario tabata ta loke ta expected cu e awa tabata hopi friu, dus nan hopi tabata keha di e tremor cu ta temblamento, hopi di nan tabata keha cu nan ta sinti hincamento, tur esey ta normal pasobra una bes e curpa worde shocked door di e awa. E vesselsnan ta contract y esey ta reduci e oxigeno pa un rato y e ta pone cu e curpa ta cuminsa hinca. Dus, pues tabata di spera y p'esey tambe mi bin awe na pidi mi como asistencia medico pa sor pa evita consecuencianan negativo di esaki cual ta hipotermia y pues awe tur mucha sali den bon estado di salud cu tur e beneficionan di ice bath. Den un segmento internashonal, outoridatnan di Colombia i Embahada di Merka ta alertá pa motibu ku ocho turista merikano ku a biaha pa Medellín pa topa hende ku a konosé via dating apps a wòrdu asesiná. Ademas, segun NASA i Administrashon Nashonal Atmosférika i Oseánika, binti binti tres tabata e aña di kalor ekstremo i ta pronostiká ku aña binti binti kuatro lo ta mas kalor. E ex presidente Donald Trump a gana e prome votacion pa nominacion republicano pa e proximo eleccion presidencial na Iowa. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Y que terminan siendo drogados, terminan siendo asesinados en el momento de que los van a robar. estafados, extorsionados. Así confirma el alcalde Federico Gutiérrez a lo que se ven expuestos algunos turistas estadounidenses en Medellín después de utilizar aplicaciones de citas en línea y tras la muerte sospechosa de ocho ciudadanos norteamericanos en los últimos dos meses de 2023. El que crea que puede venir aquí a hacer turismo de sexo y droga, eso no es lo que queremos acá. La Embajada de Estados Unidos en Colombia alertó a sus ciudadanos que visitan la capital de Antioquia para que no caigan en estas redes delincuenciales a través de citas a ciegas. Los ciudadanos estadounidenses deben estar atentos, mantener una mayor conciencia situacional e incorporar sólidas prácticas de seguridad personal en sus actividades. El Observatorio de Turismo de la Personería Distrital de Medellín apuntó que los hurtos contra visitantes extranjeros se incrementaron en un 200% durante el tercer trimestre de 2023 en comparación con 2022 y las muertes en un 29%, siendo la mayoría de las víctimas de nacionalidad estadounidense. Por distintas plataformas adquieren encuentros con, con mujeres que se han prestado para eh, temas de hurto. En algunas de estas situaciones nos han generado estos homicidios. 482 mil turistas extranjeros visitaron Medellín en 2023, la mayoría proveniente de Estados Unidos. La NASA y la Administración Nacional Atmosférica Oceánica, NOAA por sus siglas en inglés, confirmaron que 2023 registró los seis meses de calor más elevado en la historia. Las estimaciones de los científicos calculan que la temperatura global excedió el promedio preindustrial, comprendido entre los años 1850 y 1900. Prácticamente en cualquier lugar donde tengamos estadísticas lo suficientemente buenas como para ver los cambios a lo largo del tiempo. Y eso tiene implicaciones para las inundaciones. Estamos viendo aumentos en el nivel del mar. Los expertos apuntan a marejadas ciclónicas con impacto severo en las zonas costeras como alguna de las consecuencias. En Estados Unidos durante 2023 se produjeron 28 catástrofes climáticas que generaron pérdidas de aproximadamente mil millones de dólares, lo cual superó el récord de 2020 certificado por la NOAA. Por otra parte, el promedio anual de extensión del hielo marino en el Ártico estuvo entre las 10 más bajas desde 1979, según esta agencia. Además, la extensión del hielo marino en la Antártida fue la más baja registrada. Han sucedido otras cosas interesantes este año que realmente llaman la atención de la gente. El hielo marino de la Antártida es uno de ellos. Fue el nivel más bajo registrado en el hielo marino antártico. Los investigadores ven probable que el 2024 pueda ser un año igual o aún más caliente alrededor del planeta. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. El expresidente de Estados Unidos, Donald Trump, ganó los caucus o asambleas partidarias del estado de Iowa el lunes en la noche, logrando así lo que sería la primera de las contiendas hacia la nominación estado por estado que utilizará el Partido Republicano para elegir el candidato que se enfrentará al actual presidente de Estados Unidos, Joe Biden, en las venideras elecciones presidenciales del mes de noviembre. Trump obtuvo más de la mitad de los votos, alrededor del 51%, seguido por el gobernador actual de Florida, Ron DeSantis, con un 21% y la exgobernadora de Carolina del Sur, Nikki Haley, con un 19%. Después de quedar en cuarto lugar con el 7.7% de los votos, Vivek Ramaswamy anunció que suspendería su campaña para la presidencia y respaldaría al expresidente Trump. Si bien el número de aspirantes a la nominación se ha reducido, los republicanos no nombrarán oficialmente a su candidato presidencial hasta la convención de su partido que se realizará en julio, mientras que se espera que los demócratas nombren a Biden como su candidato en una convención en el mes de agosto. Desde Washington les informó Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, no lubida mañan anochi nueb'or den Jeta for di Celares Casino y Telenoticia ta och'or. Bon nochi, te mañan.